Assalamu alaikum barin kan menolu memo be konton na toni kontono anna al badi malum hamsa bayo ok lafta kachala kula mu yalan ko dal akwo be shari mbage na society kono adum ni ajibe abeka sum musolla musolu ku jama bi jaka sum wala la bi na society kono dindol mulbe fududu la lombam fodum family de monte malom fu signal te malom bi hakobe kering gambe bakele so lafta ka kacha wala bi wala keta munti amba wala keta mu fati ani mu baramo ani timbali ko kol because bi kunun fo kunun ko lombam video nyi vinted about gambe mu yalo go dal ala broda la muso sepala in tamada do jang. It was very very sad. It was very painful, very sad because momo la badi moti now direct mol fon niw ko yata mul badi on manke o musodi sako mul badi on madi sako na ko to liaje waranda wulu ñore laji ko be kala kula mu yara bala fa warta e balo be fala muso ñene because of abe pen mun kono adul la fadi amala wala sa moli hakiloto ini ikoto ñol la musol tema ini idoko la musol tema muso na bitan tema muso na kela mol tema because ni ajibe say mol balo man kadi say mol man si man jamfa ikata mol mamu yalon ko dal ima wuli mun kama wato do wasida kebul je ayta faybul so fine nammo na da fudu wala so kono ala try ale la fala wandi dewnamu because ay ha problème osiata sako mosli nan kewbe tamadula musoni kew badon be so kono je a problemo ka siya sayin dindin na fa siyata babe dimbe ba fala dimbe fa fala dimbe ba fala barmala kotobe dokobe kotola musolo budela o kotobe dokola musolo budela o aba barmala say kay problem si falle moy problemo nyin siyata banko kam bakel so nyanda ferol kala nyin ko lal na diamu na society kono mune se nyin ko bondi ngo ene momum bota bakelin fakilin ala muso abunya ya horma ko e koto ke nyim bunya nyamendo muso nyin respect muso nyin ye problemo ye boro wole na tema kana son problemo du ni muso tema fa for the stage of dodo e koto la muso because nata da problemo dun de ni koto la muso tema kilim fula bunya mum bete no tema respect ko mum be na tema ko bondi ni muso tema adunan respect ko bote ni mo tema malo bote ni mo tema hormo ka banjele nyal mo kamal no nyola because al kana son soboy du al tema kana so ila broda la muso soboy du ni la broda la muso tema ay sobi la ko maybe nyine bennin koto tema ite muso nyine bennin ke tema ite muso dum fana ise fere ke yebo la kema ni ila broda nyol tema ite muso fana se boto broda ke onyi dindo nyi koto ke la muso ye sila nyi mata manda na ke mata ma kana ke tinyar lati muso ite fana muso kana ke tinyar lati ike ma ni la broda tema barnatel mo fulul bol nyamal be kayro kono ko dasetia barnatratel be kayro tanola kono korda nyinte dia nola because nam broda nan dindi mabe diamala la broda akay la muso man bete la muso biden muso fana be diamala kema e do ma kulubele atale do ma bide so aka problemol na fe nan so say aka muna wulu e baaje la broda la muso ning adoma ite bennola problemo le minete mo problem sival le kada faka fuda stage doto bali daka bulaje because muna ke problemo di nam broda la doma nyimbe suwo kono ani muso katu dunna nyole be kella problemo always abe muso nenna nae muso ne aka fuda stage doto muso fana nge joatol because akaje ndebe fudo ka nyin koto kele way muna na nyimbe lola bende nenna so woka problemo ru wulu nam family kono e bajela na tata fameta nam broda la munna muso be so kono no fana koto ke balbiji ko katale na alamal deba katale fay fuda wol ma kana problème created de montement because munaka ke ne muso neng na starta ke ne ite kam fata kam ya neng albenyo nen na di nendro kata nya ate altema nyamito akatala faka fuda stage doto hormone mbunya ka banyi ba ma nendro kana ne de kewta da muso nyim bane muso na de joto so kono rek afela ke da problème because ila brodal mul baby je so kono e ba fala ko he biyo nyi na muso mbale ne
asatra nal do ma folota nyonne ka nyonne kumol kono fo ke olunda ta kam fata ta nyim bani muso nyi yejo babe suwo kono atlo moy aba fala ndiwna muso fela be nenka a tare dewna fo se muso nyi wuna wululal nen kuwol muso sifal nat non na bor wala respect ko itare ni na brodal la muso tema na brodal la muso respect kon na brodal respect nyame non ko dunde ni la broda la broda la muso tema la broda call ya fay ay diamu ni muso tema barneto ko ni muso ba diamu le te ke wala nyo sabal nyabe nyokal be diamu la akata ni sifal wulu akada fa ka fuda stage dodo hanu muso hanu ko dunta na la broda tema atari te muso man ba kala muda bara tele be sobiri nyola so kono akaje ko nying na broda kewa mumbe so kono ya wala be na broda ko la fa mbiten hana atari wo mo okay because problemo mum bal tema nyokelo mum ba del damon tema so kono ni mumbe tamadu la sai ke oba falay ha ke wala brodal be kumo falay o ala ko dokel be kumo falay o muso fana mba falay la fongol bidene alka kew nyum fona breno alkala breno tinyala almuka ala breno muka remay no ala breno muka tarno dula kilon dal kala akun jackson alka mirol senda kundo so atel mulbe ko ma suko na atel be nyomo la mumbe tamadula o fana sala ko le keno hakilo tenku waji harjo ifri boratel be borral be takila nyolal be senna nyola ko sen nyola tel nali nyojal be hammer bi ko no siva dum dal tema nal be suko nal katar hammer nyolal mo ko lef ka nyola problème on so setano mun katar suko no bol stop la mais problème le stop la cordal kono brodal yela musol bunya musol fanal yela brodal kemanyol bunya ike dindu ni ke kotol ye bunya ba nawo man sodo ni nyona on tartal tema fo wululal tade bulata kono akana ke kulot mu yalonko nan futu banna mannaji ba den kuntu sina because nan ke ona ala muso mu ababa fala ko sala muso en nenne brodal sol biwa fala ko ala muso lo talay ay mero nen mo fel hanisa fel nda be lara ala muso kan abala muso le fasa kan ama hanya ala muso nya wala muso ya moriale sai wol felenti so bodunde ni la broda tema sai na ala muso fana bulaje sai muso fana na moli afuko abade unle futuo abade unle dundani ndi untema wala na indi bula abade unle dundani ndi untema sa ate nyin tamala nyin alfali ya confusindi ali ya kun jakasindi ali mirol sianda kan adwa amanya naka kew nyama mobe tamadula batel ma ko la suratil batel ma ko la suratil so na tele problem si fa la ka ate tije nyin ka fayne sai muso babu na la ta nyin dola muso ko ana badun le la ta nyokan ifele yin kila badun ne kumol fa fala embula na la ta muso kai kai ba badun adu satare diumba ni o muso tema ali mero dindun la kola al si suwo kono kairo kono mulbe tamadule hakilo se tangu se yindro ke no har jon se fri mbese dunno arjanna baren katar nyo kella dalila kante katar nyo kella ku kan ko mu yalo nan sidan da mon nakacha mi nyo understand na je very easy way bari mbeka kankilo na fa hanata mo ga kankilo fo nan sidan nyalbe nyo nya ko na chaki mol na de sitan tema tonya folal na de tonya fo mol mul silata ala na la kila le site tonya fo ntema problemo be bannale bar sai nawo mol fanal nata mul nyanda nala ntema ka si ntema ka tonya fo wol nata yo kodo jibe waronte mantilim to faniatio e ka tonya di wala tonya tio e ka fania di wala yamra problemo be banno la society kono yamra problemo be banno la ban never problemo te banno la be kar wajabi lale problemol be bannale bare ngani manya mum fo kew ma na tari te muso fana nyin jika sivale be de fananna inata wandi suwo kono iko be dunne ni la broda tema iko be ni la broda kuntundila ifana fo alonko inite benna banne na suwo kono ke muso benda onde ye muso na baade un kara family dol bi han muskendo ba bulu wala problème o mu ka bayno wala ka ke setan molodi waranto ni man la fe la c'est problème alna tra na patience so na si but ni ba fala mo fane sabar abe sabar la dalilo la fanan kan because mo ba la suwo kono abe sabar abe munyar abe ko be ta kan hanu nyawnyal be bo bilal ba bo la kun kan albe ko be kelala na tata fura da stage do da fana be kula kala de
toñan ko le futuro mo sabar bar ne be sabar la fane ka sabar kula kan han kila aka lola ka ala dani ala hajol jara ala dun ko kila en defone e tombo mol kono baro be nyaaw nya kala kato kede so non kolbo nyama momu yalon ko man la fala bala katol ke kan nyaaw nya pour la fala o de defanam fere ke la fala ya kata la fala hana tari man la fala bar mobe ko be kele ya abe ko be kele ya manya be kele o nyaaw nyete ba head ke man la fala na tata korta hana tara mari alanin kila muta tata korta futa de stage do ka batale aka facile aka je ko nyin tete kuno la nyin so o sifal ka problème o kafu so ñi ñoo report ñoo ya ñi ñoo kele bambalo nol bondin tema sajin se sino kordal ko ok namuru koma bari ite muso mum fanen bije nata wandi suo kono e ko te jile e ko be dunne ni la broda tema ite atari ni mu wuluta ite atari ni mu je kul ke ñokam fo o ite lefoni ade ma ka samba tamadu lawna de futu ay na suo kono e ko te tula mol koma suo kono e ko bo tala badun bulle ko ba o ba control lale waranto be kar kuma le fala mu yala ta family kono e fanan I expect ko family te like no la de ya ite like no la de so mumbiji momo bala role le play la kewol mulbe so kono musol nata yetar futu wala je yala role play musol mul yalo inata ye kewol tar so kono ni la kema ni la bade mu yalo ke la bade ne futu ay nati dandulal be ni tema ini bade un tema dandulal be te musola je hana tar hala muso mu telti kube kudo kana so ye involve woto nan kewo nada ka ba fala fa ni bade ullo na muso na nyimul be so kono ina da brodale ko be kuma fala fa atel na wuluta ndeke no mbara atel na wuluta e be sino la jeli ni mol be kunnal ni toñaaje nabe mun na karola yafa ne kelo hanida fono la mol kon banni nabe dunda bunko na ma fulo kay dale na ko na e ka e ka ye mun kela nyimol le manya na kelela dale ndela miro de ba kala tenne na tata fawo ko je kewnin fonta da sontema dol bi ya skede sonnema war non a sontema tar tonya la tata ko ga ta fona da kayro jije a fonka no tonya nay mo musu kendol de hanmol mela kende ya fata kew be da kende afala fayi wasifa hanmo kurun mul be banda mul kana pour que tinya aka lon ni iteto kala because muno itata le daji kalle itan dala mul yalon ko o daji ko itan dalal ko itamu mo kendoleti so hanmo kurundol na da ke tinya ko dol la mu kala walla ita fauna ko wodundi ni ketema ite fauna bo dundi le ni ketema molbe ko modo falata lalel ite muso fauna bo dundi le ni ketema e so tonya fae adu mumbe do sa fae adu kana fani ala abado la pour kana abado kuntunde nan anata abadon la kumo fo ke ele kema fon silo fa mu yalon is the right way afa ngene nyanda kela na la badon la kewol fanal na de kuma fo to nya fo e kuma ko dol do ko ye kuma fo mum to nya to fo e kana malu to nya fo e anal badon nyina balte mal ngende nyinke o al kana nyinke iselo no yo fo warando abo fanambe kuluwo kono bunya kono albe ñomoy lale because momo kalo noko mol ka balan tonya la bara be futala studio dodo e balon nal ko tonya hanatare balandal nko ndo mala muso ka mu fa ka tonya la warando hanatare e kema balandal abalo na muso ka mu fa nimba don tema tonya la so ibe kunno la suwo kono ye munya ye sabari bari kani munya fanan fo e fa tonya isi munye la fudu kono bar niaje pita kan nya dol nyama iniyo be tula jele ise faano akwo kono fari se tarije fari se tar ko nyin ko ne def because modul ka tar bata do ko ni fanga ni na mambo nyin ko ne be fala de e ka boje bari be suwo kono fana mobe kon faru ko se tarje fo de falo nyila be damde nyila jaretel pour yem fa adum be damindo namma niyo tankani nyon korda ko niyo be tuno la jel boje ala ko ne moje mu lafte faale fan niyo tankandi ye bora mari la kanefa moli ye kon wandi suwo kono ye kon fo de fawn ye konne fereke ini ke nyomoy ay de ma kudo do wanda ay de sindi dula do mu yalon ko ini diul niyo se tankaje
because bi niya jibe musol sunkuto le ko ne iko be nyine ne ka fe ko e ka mol nyine ka fa ba ma be balorel because isilata problème la jamal la futu o bantala ini ke ma nyol mo ko problème so do bari ke ma nyol la broda so kono ini wala problème so fa ka do la futu ba dol bi je ke ma nyol koto ma dol bi je koto ma nyol bare musol le la futu ba dol bi je koto ma nyol ba ma le la futu ba dol bi je koto ma nyol fa ma nyol le la futu ba dol bi je ko e ka fnyo ma nyol le la ila futu ke ma nyol ka fnyo ma nyol le la futu ba e ka ko mol fo a tari man tar mun dole ka kele bari mun man tara ke kan nka wala ko diamu pour momo na kuma sifa na te kan isi hakilo to janni be ron decision tala after yana regret atari time is gone so nka o sifa la so nka o sifa la pour moi hakilo to ko sifa to ni ala ye dundi nyun ko ma si bolo kono janni be eni ku kala rek yanne ni hakilo ka kacha wato do ila mol se ronno le mol yale ka fa ila muso biden wande ila muso se ronno le mun ka fa ila mol biden so kumo dum fana nabe bodo nan so kono kana kidi ka beta because atiyamo ka sia hakili male mudu fana ni la miro ke la calculation okay janni be rosle be ko tale la muso ni ba don tema warando ni ba kilin fa kilin tema non ko dum dal tema mol ya foy waranto ni ba tema waranto ni fa tema ni barin tema eni kuma mun barna so kono rek ite mari yela mayenta yini hakilo etama jandi be dunna ko kon ibe decision tala je because ni ajembe diam la nyum ko la molbe ila musul fala molbe ke manu barin ko to nyol la musul barmala modol be barin nyol la musul fon problème la molni bita musuñol la problème mol te banna molni fañol la problème mol te banna problème mo siada different problem isa fale ta banna Senegal banko kan jumale problème mo wuli ni jamanke musolti mu yalo mol fata je ay kumo fo anin Senegal la fonko tema atodum Ousmane Sonko ni musinde wina ko dolu lata la dolu man lala bar mul lata o mum man la ko mo muna wulu modol niyo man tuje modol bulo kundu taje modol lanjuro so de bidala fo duniya bay nyabo lanjuro law te bole bala ye dol bade abe sunda musole la muso ka kayra banati na mol kan bar muso fana na ko ka seta no natile so annan hakilo din nimbade din na brodal la musol sinya annan hakilo tu nin ko tol la musol sinya musol fana lal hakilo tu al la brodal la musol mulkana so kono annan hakilo tunda montemo musko problemo be warli molbe ila musol sinama nyolbe nyofala a problemo be warli adu kam mum fa fana bade on le bala na wol wul tay fanal ko be kube kugala mona wol mo ko fiti no wulu banko kan anna tili nyote man ko dol bula adi amo siata de musole Senegal dundi nyoto jama hani mi til joli mo jolle fota la kodo la mo jolle fota la moto la mo jolle fota la fion la mo jolle ni o tutaje fion wol is the last thing but mo jolle ni o tutaje hada ma din jolle ni o tutaje so alna hakilotu bita musol fana le boy ni bita e ni la musol tema bar ne di muso fana jakabe munkel amo yara mambe kana so ama because nena da jibe fana sa bita musolu e ka silale dol ka silale dol ka jele fa ila mus ifama la muso e de una muso be kukela e mo ka hani ka diam because fedem fo bi bita musol to tinyata nyami fo bi bita musol to tinyata nyami ne ko be kukela fa na diam da mol ko he ate o wadi mala muso man kayro dial sa mero dol fanal biji silata hani e de la musol je kube kula mu yale nyanda diam la je mo ka hani ka diam no je because of muneke de silata le sako noy muso nyini ani wala futu banda na da muso do nyini bi da muso dol biji mo ka hani ka diam kadu mol ka fala de no do wa futu ba wotale ngi do fana fala bala futu banda bi da muso mo ka diam dol mo ka hani dol bije wolle nyin jiko ke de nyin jika sifa ka wolle to ku ya si bita musulma dol barata wolla wolle to ku ya si bita musulma ala bala fa warta sa un problème be family kono de wandi diwnu ka bonon dula doto
ikata futo la dula to mo ka kayro so family kono fo brodal la kewla brodal lum fa la sister lum fa ba malum fa fa malum ba e mo ka kayro so am muso nyima ka kayro so do e bulu je dol ba choksila muso dol fanal kata futu wala suwo kono e kema nyel la baadi on mo ka kayro so do e bulu je be fania fo le kema rek e ke la mol bitan han moli e kanu sa fa mol man kanu pour kana baadi on kundunde de kate etele marala ko bela dun jandi te ka futo ma tara na baadi on le wulud adi amo siara alma ala ndema di amo siara de anna na baadi yal koros nak ñew kele bambalo bula ñew kelo be siari mbakele ñew kelo be siari babake bot nena rajibe abe sunda munela kuluo sain tubabol yalo wolentele mofini yem munele tubabol ñin démocratie ya dundin kana pour kana na dindon kulu otomo dindon jibe ka sila skulo to ñamde lelet barsa dindon mo ka sila skulo to comme ne le to ñama fay mo ka sila because que mon démocratie le be kede mo ta hajla mo mal maybe be poni sila dak ya ne ku do fa wanda ye suspend school maybe some days or some week but sa jibe na muru na kordal ko ika mol jele wol yeta kulu ye lapi la dindi ya wato ye ko be kila ye tilindi silo la wo mol maybe fandi malo waranto e koto lon ay lapi ay tilindi silo la ite ay tilindi silo la sa ta fawta fa fu da din sotoma am kala vite ate din kulu adu nundo koto la ka dokol kulu o fandi on la ka din kulu bari saje bi e koto dew e koto mu yala wole to kulu ne de ko bo dew kulu la ke problème oti it hanila kama hana ku ko mu yala ko kulu wolo ne ko ba male ko ka man la fala la ko man diay ifaneta ye famude ye sila ita mala o sitaru su ko na mundiata ko hana ko yade mo ka hani kama fendan fo diamo mundiata ko ke mu man diay mo ko kuno ado baro satara ata koto kulula lapa ko be kala baro yalo ita fana bo na fa kono so ata dum yalla ita fana nyando kulula niyama ke problème oti o dindo me men na wala nyama ita jiko jika diata la soto so kono ya mera no tata futu wolo wande so kono be wande ke bal bunya la bara la so kono ala mol fona me bunya je ma kulu mundi ata ko ya mera no bota ya tata wandi ya be mol bunya la be mol horoma la ote mol horoma la ko never ote mol horoma la so nan kewle fana be so kono nyama be kulu balari wo nyama amma mo horma o mento nyama o dula do so kono akotol ma kulu waranda fandi on ma kulu amento nyama na koto tata fay muso nyini atara ta mento nyama man kulu na koto muso nyini na la koto la muso dunda nyola baba ne na waranda ba butel ko because a nyanta karand lo jiko mun no jiko man duado hana mari ta dal fa ke baya raka ke baya sanjoto bar kulu bali o katara jado kono wala na pabi sival katar sotade ko molga he ba kare ke ba kara nyum ke ba kulu balo mol kafu because kabira dindin ala alfa al ma kulu hana se ke baya sanjoto bor sondo moto kulu woto kono jado kono kulu woto do so ataka ko leke moli ala tam kalon fan ko mu kulu bali alti e ka doli jikata foka dion so de mo ka kulu ke bal foni ini nyom fulan ke bal katar diamule mo ke jabino kumol wala ka soto because he mankulu so no la broda muso ku kala ba butelal amankor kuma fala baya amankor kuma fala fay so kul be laari wala nyama so na munu démocratie tubabol yo ñorna mol kan pour kan na dindon kulu because say ka jele dindo na fama mol fal mu ka han ka diwnuma because la bella bido niyo ka na bar mata mansa bi mutala because ifan wulude ko tara la bikana mol ka ko ha mansa bi la mansa ni nyimbar ma mansa bi mutala ifan wulude so tubabol la fana dino ila ta nasin lambul so man silo so ko min ka nasin sa yo fero leke yi mol hakilo sunya ye en démocratie yorna mol ka abe Europe janne say ba bonde kan Europe la ka nyor Africa bari njan dindo ka lola ka baba ko na e wuli ala fa ba e wuli ala waranda ba mane waranda fa mane
wando bana fa nyinga fa ta kala man la fa ka ta kala so ila fdo si vala tala ya nyorni na Africa dindon mbeta na kulubali ya mundi ata mu ye kolke because ibate mala ifate mala mote mala so feofen diate te mare rek ibole kala so dindi mun kulu do kono fata ta famen do kulubali ya kono ata fudo la wandi ya be mo la bunya wote mo bunya because mo ne ma kulu because of ni democracy so democracy kanat na mo me don kulu odi amo siara de nam misilme ya nam mamura kan na kol cross kunke society nyinde bete ya nola fonse murule dal boy nan na kol jibe ñunto problème be en problème mol mul be kono santé ñunto mo kanyum problème sifal moy never ñunto mo kanyum problème sifal moy barsa jibe always problème kol moy problème open problème a falo a barmale a butele a fenkele say kol moy gambia a sapita kanne a nyapita kanne because mo ne kala kol le dasata ndel mu munti nambo wolle tembe mul bayni kam mol soro nena ta jibe tubabol jibe e kanana afrique kanna cultural karang e kanna tantan ko signal kare kanna denkil nyal kare kanna parewul kare kanna kaun karang because tubabol yal ne man culture soto tubabol man culture soto tubabol culture dole ta ten ye kafu nyoma ye kela culture tubabol man culture soto because ndella jantel ben sa do mum fonko nyanta mo do kasi kela nyum culture kol ke ne work akande hakilo mo na africa because ila pare nya doli keke nieji dali camera na africa ka pare nya doli ko comme exactly na africa musol ke pare nyam do warando nieji camera ni arab musol wotumo hani arabo la fimo ne ba jibe ka e ka pare nya mulke yolle ko so o manke tel la culture yo su nya dulal leto so ndello culture wolle tel nyabo ani no chosano wolle tel nyabo so ibatra kan kota mol buru ka ku furu ndu mol buru namma muru na adol ni na chosanol to jamano te bete ya nola fonse muru adol ni chosanol le to biko na nundo adol ni chosanol ni ajibe bunyanu hormone respect ko ba be kono dindon kada kuyonde neta da kuyonde katara wulo kono ikal karande al nin kebal diam nyoyal nin kebal domor nyoyal nin kebal be sila nyaadile ibe kebal jibe la nyaadile bera ibe ni be kacha la nyaadile say wol dolbe bokanne wo wula kono talbe bokanne apeka ke doctor reality na akere ida si bon kono be wura nyo kanje o dindon ka dar woto mon dia da bol kala fo janna be findila man fen karam bare mul fon ba kan daga wol man fen long wol man adnin kulo ya marsha o dindin sifa mul ba kan daga wol itama wol man mul mo ne be fenne fo no la e man mul le ko fo no mo nyaadile sombe sondal na muruntel mumundi no bula na nyo kanu na nyo advice na nyanya kendol soto nyoy africa stano nyaado bar namma nyim kol mamuru wala kan abe kole ala pour na society kayro tarje bunya tarje because nda hakilo ba kan nunto ila bro dala muso inyate mala ye bulo ma wala nunto ila bro dala muso ta hayla konen sakuka abute bar sa mol ke la bro dala muso mu de ke bute ikel labi ko falo mu yaro mo tata ta sate oto tas tos mo ka tay tej naka bita man say ko kali sabar no tarto sabaru kanja tarta sabaru kanje lungeli yamo ko afata suwo kon mo le na lo habar nane ndinu ba fala nyin lande because mum bakan adun kabiru nunda baka tel bo mo kilun na boda ja kabita abdullah de safo ka fela ba afela ta de so kumal fama mamu ba bira fata wato mu no time la alba fala ko ha ni manya na taraja sanga mo jolle fade la fudud la foni kenyol tema la foni sina mal tema lomba foni bitan tema lomba foni la broda la musol tema lomba wa gambe wado wadi say kamo nyim fa kallanke nyim fa nyanyar keda ala broda la musola fa ha waranda ala atodum ala broda la do mala barama warando anabita musol lebe nyola ñing kuma sifali katu ñille moy la warando mol le sabita kan warando frenol damol le ñoso because na kol ñanta mul mutala mbol le bulakan ñanta mul mutala mbol le bulakan anna muru ala kan na muru na kol kan kol banko se tembe no nonde abe kole halale na ñokanu na ñokaje fofu na mbula so nañi na sodo ka fa mo be al nalbadi malo hamsa bayo be mo be kondone toni kondona also subscribe channel auto ali ya like ali comment ya
ndiya molata man ndiya nak yande nakuma foje mu yalon ko dalati nyata mbulle al sa understand ko hadamadi yala wodi nam nakuma foje mum be dada rek ko boda alama fonla so be mo be ko donde toni ko dona annal badi malo Hamza Bayo from Nyamina Sotoko e Gambia wallof